Era Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki Canli Masol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Saan bahagi sa higdaan nakamate ako, tulog ng tungod asin daghan sa lubak ko, katurugan bakong kundi sa kong tuhod iyo pala. Dagus ako bangon tukaw ako bago kalay-kalay sa ko bitis. Puro hapihap ang tuhutan ako tulog si arthritis. Isa kong paghiling pasiring sa pupunan. Simong naon nahiling ko makanuson man. Sinanay si tatay, di ko pabayaan. Palagip na buo, si sako'y ang utang. Si pagdaras ako, nin siyam na bulan. Gatas kong dinudok, puro inutangan. Ay nanay at tatay kung ako mali, ihilawon mo man sa kapos mong akin. Makakuha ka man ni makakasangli, dai makaarugan sa kong ugali. Ay nanay at tatay kung ako maraon, pugutanin pa yo ibuntog sa lawon. Kung mahiling nindon na nag-ano-danon, sa puda man tulos diba at malamon. Magayong balan ang bangging maliputon, daraga soltero pag ako ang isipon. Tistigo sindas si mamay, asin si papay, nganing mga tao siriman, daing sabihin anlipot ning kapanggihon, nagtaong paglaon sa magkailusyon. Mag-ibahan sila
pinahero pag ako naging dunya paglunta ka. Ayan, marahay pa ang kwarta ta may tao, pero ang tao mayong kwarta. Ano nangyayari sa to? But anyway, yaon na naman po kita sa sarong oras na tugtugin Bicol, Tanog Bicol. Kaya madyan na po kamo, mag-iribanan na naman kita sa mga tugtuging Bicol noon. Tanganing marum dumanta si mga Bicol na kanta ked ni Eddie Ilarde, ni Carmen Camatzo, si Nora Honor, and of course si Carmen Patenya yata. Dahil ko na aram. Sila nang mansan ang nagparakantakan mga Bicol na kansyon. Madyan na po kamo sa sarong oras, hasta alas 3 ng pagkahapon nin Domingo. Dahil po niya ito yan paglingawan, lalo si mga gurang, si mga kasing arog ko, si Lolo Jose, wake up Lolo Jose. Ang sa tuya pong makakaibanan, mayo pong iba kung di sa technical side, andyan na po si Sir James Oco, and of course, andyan pa naman po si Sir Chabuen Obra. Sa information po si Jimmy Guanzon, and of course siya po duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas at saka si Rodel Cesar. As usual po, akong sa inyo kaibanan at perming kaibanan, Sabado't Linggo, yan, Sabado't Linggo, pati po sa Rabas, may pong iba kung di si Manay Elma de Lima Gaspe, nag-iimbita sa inyo, na ibanan niyo ako tanganing, dengo na ka magparaturog-turog, girumdungon ta, ining si mga tanog, mga kansyon, mga tugtuging Bicol noon. Okay, para, ayan, madyan na po kamo. Maghinanyog kita sa tanog Bicol noon. Sa di ka pa man nagkarawat kita ning kudutan kinudot mo ako kinudot takaman ang simbat mo sa ko luhay aman hain ka na maya kakawat kong madaya ang kudot na matarong sa kuyang girondon hain ka na maya kakawat kong madaya ang kudot na hinahanap ko niya. Sa samuya, ikwaning mataba nagdadalagan iyong nagbabaha kaya pala nagbabaha tuman sa samuya nagtuturuan ang mantika. Wag maya susugoon na ka maghiling ng dagat kung magahunas na dai ka mag-agi sa punin pili tadyan si Ongboy nangaunin pupoy. Ano daw itong sagot ko? Magkadudang paghilon kaso sa kuyang tulog ko ay sinunoy nagbalantoy kaso sa kuya tiyang bigapo ang lawog niya nagmurosto hariman ako pagdisturbuhan ay durag ako ni Maria.
Nakadangog ako, hayop na naghuhuni. Paghuna ko sa lampati, Pagkukundi sisa kong padi. Agusat bangon ko ang atong baso at singing pulutan. Sa kamatangaan nimbang di kami nag-inuman. Sa kong paghiling sa galunan, naubos na. Ay inanay, kapipitin man. Ano man yan pati na ako binitin mo. Madarang tuba, so talagang sigurado. Kung bubuyungon mo, buyungunin mo to. Pag ako nabaya, ika ang pulutanong ko. Sa rumbang sa silong nagkadango ako. Hayop na naghuni, paghuna ko sa lampati. Pagkukundi, sisa kong padi. Okay, ayan na yung Sarumbanggi, new, ibang version po. Ara mo na ba yun, Manay Esther Coagunuon? Ampungano is watching right now. Anyway, thank you. So, salamat o mabalos, Manay Esther, for sa paghinanyog mo kan mga tugtuging Bicolnon. Kaya yaon kita mo yan sa sarong oras na tanog Bicolnon. Padagos po ka mo maghinanyog dyan sa lugar ni mga Johnny, yan sa may mga lutong bahay, si Sinanglay Johnny Ampungan. Mabalos po, pati na sa mga tugang mo na mayong kupas, mayong sawa na naghihinanyog sa mga programa digdi sa RPNDCKI, the Pioneer Radio Station na nagsilbi na po nin 52 na pong taon. Kaya padagos-dagos po kita, suportahan ta po ining sa tuyang sa diring nga istasyon digdi sa Iriga. Ang kainot-inoting istasyon. So, Mang Johnny and to all those na mga naghihinanyog, si Lolo Jose, si Lolo Jess, yung mga naghihinanyog dyan sa San Francisco, Santa Cruz, sa gabos-gabos sa San Juan, kahit bigdi sa San Francisco, kadakul da ka naghihinanyog sa programa digdi sa RPNDCKI. So, okay. Padakos po kita si Manay Nelia Bernales, who is always watching or listening to sa mga transistor radio nila. Nuaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kung mahal, bighahagad man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Pwede man tana naitago ko pa mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na nga tadai maintindihan ang
maabot sa buhay ko, mga oras na pangatugan ko, na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na pigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kong mahal, ikahagat kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot mo. Pwede man tana naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na, nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ko sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga, daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na, nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko, ikapirmi ang pighahanap ko. Talagang ikapirmi ang hahanapon ko. Esther Gonoan Ampungan and Lani De Lima, who is also watching right now. Ipagpadagos po ninyo ang paghinanyog sa mga programa digdi sa RPN DCKI. I would like also to say hello, good afternoon, or good morning in the place. It is morning in his place to Stephen Carson. My love, good morning. And of course, to my love from Nigeria, love of my heart, James Wally Osas. How are you now? Just send message if what is the update of those who are working for. And of course, kay Rowena Weng Cabarles Jimenez, Weng, kumusta? And of course, kay Ronald Maestrado, kumusta, amiga? And also to all the staff of Barangay San Agustin, the elected, the appointed, and all the staff of them. Okay, good afternoon sa inyo lahat yan. And also kay Elizabeth Gaspe of Kuala Lumpur, Malaysia. I would like also to say also, tamaski na hindi nakakaintindi ang pinapatugtog natin because this is Bicol, sa apo ko na si Ira at si Arwin Lacambini, De Lima Gaspe, Crisostomo. And of course, sa anak ko, my only son, Dr. Ariel De Lima Gaspe, at sa inyong may bahay, si Luna Crisostomo Gaspe. Padagos po kita. Just continue watching the program, although you cannot understand what is, ito kasi it is all Bicol songs. Kaya, intindihan na lang ninyo. Maabot sa buhay ko, mga oras na pangaturugan ko, nang nakamit ko na
mga turugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na pagtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa pagmamahal, ikahagad kumanpirmi sa mahal na Diyos. Nadaing man ako kasakitan, ako ang tunay kong pagkamuotsin mo. Pwede man tanda na itago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Natadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pikahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ako sa imong mapansin? Kay kuhan ka sa buhay ko, di ka na talaga daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana na itago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Natadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pikahanap ko. Ikapirmi ang pikahanap ko. Okay, ikaw pirmi ang pinaghahanap ko. Gertrudes and Cheryl Castro Verde Aquiler of Cheryl Beauty Salon. Kamu pirmi ang pighahanap ko. Ta kamo ang nagmimintinar kan sa kuyang pagka magayon-gayon ta. Siyempre kung mayo kamo, mayong matusar sa ko, mayong malinig kan sa kuyang kan sa kuyang bitis. But hello also to Monica Perique, ang pinaka number 1 taga subaybay sa mga programa kang RPN DCKI, and of course also to Melanie and Lenlen Mendoza. And of course, how are you also? Lani De Lima, who is watching our program right now. Sana padagos-dagos kamong maghinanyog sa mga programa kan RPN DCKI. Lalo na ining paghapon na Sabado, ay no, Domingo, alas 2 hasta alas 3 nin hapon. Minsan baga very seldom na po na daita na pa nakakaday na kita nakakadangukan mga programa, ay no kan mga tugtuging Bicol. Mayo na si haranang masi nagharana baga sa Banggi, bakong harana sa hapon harana po sa Banggi. Ang aram ko po nagharana sa Banggi. So hinamaghinanyog na ram po kita digdi sa mga programa kan Tanog Bicol. Every Sunday po yan, 2 to 3 in the afternoon. Okay, kung magharana, imbitahin natin si Ed Mimay. Doon natin sa happy time. Minsan may isang may isang Sabado kitang harana nga ni ang pagkarantaon ta, di ba? Ang pinakang ano doon sa program na yon, si Sir Chad Vena Obra. Si isa yan nga haranahon. Kaming darwa ni Glyza. Namumutan o sa kuyang naroromduman, lilingyanin pagkahera, pusong nasasakitan.
Hinamos mo ako ng labing kalipungan, mapapara sana kayo buhay ko sa kinabang. Di ko na gustong marumduman o sa kuyang namumutan. Uli ako tamapait mo na, simulan hiningawan. Ang sumpa mo sana sa sako, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako, mientras na may buhay, digdi sa kinarang. Gustong marumduman o sa kuyang namumutan. Uli ako tamapait mo na, simunang liningawan. Ang sumpa mo sana sa sako, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako, mientras na may buhay, digdi sa Tadigdi sa kinaban, girumduman, tano ba yan? Nalululungkot ako sa kanta ni Eddie Elardi. Iyuan niyang kainot-inoting naging senator digdi sa Iriga. Dito digdi sa Rinconada. Dahil senator yan si Eddie Elardi na namayapa na nga. Pero kan panahon niya, he is a great TV personality. Ang galing niya kumanta, ayan. And then, hanggang sa nag-senator po siya. Siya ang kainot-inot sa pagkakaintindi ko. Si Eddie Elardi ang kainot-inoting naging senator digdi sa Rinconada. O dito ay hindi naman sa Bicol kasi igwa pa sa ibang probinsya kan Bicol. Pero digdi sa Camsor, it is Eddie Elardi, the first senator. Then followed by ang satuyang our very own Senator Laila de Lima. Kumusta ka dyan? My cousin, pinsan, be strong. Like I've always said, be strong. Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa. At sasabihin mo nga rin, ibabalik mo sa akin, ako pa. So, it's okay. Ang tunay kong pagkamuotsi mo, pwede man tana na itago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na, nga tagai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Tuparin pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangatugan ko, na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na pigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kong mahal, ikahagat kuman pirmi sa mahal na Diyos, nadai mo man
man ako masakitan, ako ang tunay kong pagkamuot mo. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ko sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga, daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ikapirmi ang pighahanap ko. Okay, gusto ko man pong pasalamatan si Med Sernal na hi po kagawad, pa-shout naman Sernal family, okay? I have to shout it out, Sernal family sa di Santiago yang Nabwa. Sernal family sa Santiago yang Nabwa. Salamat po. Ang nagpapa-shoutout po si Med Sernal. And of course, also kay Luz Baal Ojeda. We are listening, Ojeda family, dito sa San Miguel, Irigas City. Stay safe po, okay? Same with you. Everybody must stay safe. Luz Baal Ojeda. Listening, Ojeda family, dyan po sa San Miguel, Irigas City. And of course, also kay Lani de Lima, sa Tres Marias, kay Monica Perique, kay Melanie Mara Mendoza, and kay Lenlen Mendoza. Kumusta po kayo lahat dyan? Magpadagos po kamo maghinanyog sa mga programa ta. Lalo na si Flora Andali Salvadora na naghihinanyog man, si Lucille Piñones, si Cheryl Castroverde and Tuning Castroverde Aquiler dyan po sa market site dyan sa Cheryl Beauty Salon, and of course po kay Helen Canuto and kay Des Agapay of Taiwan. Thank you po sa indo, mabalo sa paghinanyog nindo. Ay napat po nagtatagalog kita dahil ining iba dahil man po ini nakaintindikan sa tuyang Bicol. And of course kay Florencio Gaspi, to all the Gaspi o Bulan Sorsogon, and of course mga Gaspi dyan po sa San Francisco La Purisima, and yaon po duman sa San Pedro Estrella, San Pedro Laguna, and dyan po sa Saputi Bacoor, and to all the Gaspi all over the world po dahil nagkalat po sila. Marahin na hapon po sa Endogabos dyan. Padagos po kita sa paghinanyog sa tuyang mga tugtuging Tanog Bicol. Namumutan o sa kuyang naroromduman, lilingyanin pagkahera, pusong nasasakitan. Linamos mo ako ng labing kalipungan, mapapara sana kayo buhay ko sa kinaban. Di ko na gustong marumduman o
sa kuyang namumutan. Uli ako tamapait mo na, simulan hiningawan. Ang sumpa mo sana sa sako, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako, mientras na may buhay, digdi sa kinaran. Gustong marumduman kung sa kuyang namumutan. Uli ako tamapait mo na, simunang liningawan. Ang sumpa mo sana sa sako, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako, mientras na may buhay, digdi sa Basta here! Get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, cheesy, milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, milky, white, white, white. Magandang balita! Bukas na ang Caltex Iriga. Experience the new technology of Caltex with Techron. Less emission and more kilometer drive. At Caltex, the products contains bioethanol that cleans your engine. Sa Caltex, tuloy-tuloy ang biyahe. Enjoy your journey with Caltex. Caltex Iriga, located at Burgos Street, San Francisco, Iriga City. Operated by Chima Group of Company. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176.
sa OCD5, bida ang handa. An misa sa radyo, hatod sa endo kan mga minasunod na sponsors. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City. Burns Bills Payments and Remittance Center, owned and managed by Giorgio Bernales and family. Edinora Garcia and Family, Mama Betes Farm, owned by Marisol Bondal, Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler. Avelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Bolante and family, Mary Ann Gaspi Aselin and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, Saint Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Irigas City, or call 0912-676-6649. Ayan ang himati aman sa paghinanyog po ulit ni Monica Perique. Ang sabi pala ni Monica, hello po kay Sir Jameson Toriano Oco, kay Jimmy S. Guanson, kay Charlie Buenaobra, and kay Vina Buenaobra po, and kay Miss Love. Thanks po. Beautiful parang pagbati hali po kay Monica Perique. And of course, thank you rin po kay Jameson Toriano Oco o isang watching the program. Ayan, kahit pa paano may nagwawatsing pang iba sa to, mga kahimanwa o mga kabara o mga kabarangay, ano pa bang apod kayan, dakol-dakol pa man ang mga naghihinanyog sa to. Lalo na si mga naghihinanyog po duman sa kanilang mga transistor radio. And of course, thank you also kay Helen Canoto na naghihinanyog man po duman sa Las Piñas. And ang sabi ni Helen Canoto, good afternoon po, maulan linggo po sa inyo. Maulan po dito, kanina pa maulan talaga. Minsan makusog, malakas, minsan okay lang. Tolerable po, pero may magdara po, magpasiguro ta. Pag anauranan ka ngunyan, sisipunin ka, uubuhin ka, lalagnatin ka, nagpa-doktor ka, ayan, delikado na ang hilang mo kayan, COVID na. Kaya everybody stay safe, maging maingat tayo lahat, permi. Silanong pagkamo nadatngan ko
ako, nena. Okay, ang prasasaro para man kay Helen Canuto of Las Piñas, and of course para man kay Edgar Payolo of Pamplona, who is always watching, and of course kay Aldo Taal ng Cam Norte. Para sa inyo po ini. Pinanyuguntan na lang lalo dyan kay Mang Juan Johnny, and of course kay Marina Manaog kan San Isidro, Iriga City, and of course para sa muyang Pebi na si Pebi Badi Salvador Katimbang, and of course to his family, and of course to our family, barangay family, appointed and those elected. Para sa inyo po ito, to the SK, para sa inyo po. Hinanyugon ninyo ta kamong mga youth ngunyan, talagang dainan nindo, wala mayo kayong kamong aram na mga Bicol songs. So kaya nga ni pinagpunda rin programang ini, tanganing maibahagi man sa indo kung ano ining maintindihan hindi ini mga Bicol songs na ita, very meaningful po. Kasusaro naningal daw may ataman akong kayumanging punay nadakot ko nagtutudon sa sanganing balik tingalang taon buminaro sa sakuya sa laog ni magkapirang aldaw huminale dai kung naraman inda daw kung saeng paduman kasusaro nganingal daw mayataman akong kayumanging punay nadakop ko nagtutudon sa sanganing baliting alang kamon guminaw sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw huminale dai ko naaraman inda daw kung saeng panuman halakat hang punay ka madadakop ka paniniba sasabihan ko na sanay gakudan kaning kadena taang baliting iyang na dati mong tugdunan sa baliti na may bantay na sawa halakat ang tunay ka madadakop ka paniniba sasabihan ko na sanay kapudan kaning kadena taang baliting iyang na dati mong tugtunan sa baliti na may bantay na sawa.
Okay, yun ang sabaliti na may bantay na sawa. Kaya ikaw, Ma'am Elsa Sipi, mag-ingat-ingat ka. Ang sabi ni Ma'am Elsa, gayon ka boses ni, ay nako, walang. And also, sa pagdagog man sa, may bantay ka bang sawa dyan, Needs de Lima, and of course, si Flora Andalis. But anyway, thank you for watching the program, Tanog Bicol noon. Permi na kitang nagtatanog-tanog ngunya ng Bicol noon. Sa mapa. Bro, man, yo! Ay, nagsarong bilog na. Sa paagi po kaining kansyon na ini, luwe-luwe na po kita magpapaarap. Dahil ko po nabansin, oras na pala. Kaya pala nagtuminindog na si Miss Lauta, oras na pala. Kaya magpapaarap na po kita sa tuya pong kaiba sa technical side. Andyan po si Sir James Oco. Andyan po sa information si Jimmy Gonson. At yaon pa man po si Sir Chabuena Obra. And of course, duman po sa transmitter, yaon pa man si Sir Felix Lagrimas and si Rodel Cesar. Ako man po sa inyo na kaibanan sa sarong oras na Tanog Bicol noon ang programa every Sunday po 2 to 3 in the afternoon. Again, Diyos mabalos po sa mga naginanyog via live streaming and sa mga nagdadangog sa kanilang mga transistor radio. Ayan, nagbababay na po si Sir James Oco. And as usual, ako pa sa inyong nakaibanan, may pong iba kundi si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing mabalos and see you next Sunday. May God bless us always. Ingat po tayo lahat. Katay niya sa pagturog, sarong bilog. Pagtambay niya sa kanto, sarong bilog. Dawa na may trabaho, sarong bilog. Dahil pa na kontento, sarong bilog. Nagrakura pa sa banyo, ay nabayas linubo na nakatago sa parador. Napicturan ko palang kasubago katay. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God,